Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimilla fanaŋ Kibaaroo Network. Ŋa kibaaroo tomboŋ moo le bulu muŋ ye a loŋ ko Alpha Kebba le fanaŋ mu a ti. A ye yitandiroo ke ko NPP moolu ye suutee le nendiroo la karoo la, tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ i be pareeriŋ ka wo le ke UDP moolu la aniŋ bankoo diŋolu. A ye wo yitandi, a continueta a be saataroo ke kaŋ a ko, moolu ye a miira nuŋ ko UDP moolu wolu le ka nendiroo ke nuŋ, bari saayiŋ jamaa ye suuteeroo ke ko nendirilaalu wolu be NPP moolu le kono. Kewo ɲiŋ ye wo yitandi a la diyaamoo kono. Continue ko moo doo fanaŋ continueta, wo fanaŋ be saataroo ke kaŋ, a ye yitandiroo ke tilimbaliyaa muŋ ye a loŋ ko NPP moolu ka a ke Gambia diŋolu la saayiŋ, aniŋ dictatorship muŋ ye a loŋ ko i be wo le sabatindi kaŋ bankoo kaŋ. A ye kumoo fo Alhaji Bora la kuwo to, kewo ɲiŋ, muŋ ye a loŋ ko kuma kende baa le, a ye wolu le fo, aniŋ fanaŋ a ye karandiroo ke moolu la. M be duŋ na wo kibaaroo ɲiŋ fanaŋ kono ka wo futandi ali la. Moolu continueta i be saataroo ke kaŋ NPP maaɲaa saayiŋ teŋ Gambia, moolu munnu ye a loŋ ko i maŋ sofa, wolu le ka tara siiriŋ dulaa kiliŋ, i ka maabo social media kooma. I be mansakundaa direct la kuwolu munnu ye a loŋ ko i ɲanta ka wo le ke, aniŋ mutaroo muŋ fanaŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke moolu la, i ko moolu le ka ɲiŋ directionoo ɲiŋ dii. M be futa la wo diyaamoo ɲiŋ kono ka wo futandi ali la. Tentoo niŋ jayiroo be ali ye, ali moolu munnu ka n lamoyi. N si dii wo kibaaroo kono niŋ botoo to. N si naa ŋa fanundiroo ke kumoolu munnu ye a loŋ ko ŋa wolu moyi i bulu. Tenturoo a be ali ye koteke, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh Tanju Forge, Kibaaroo Network. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gambia Democracy Forum, ŋa ali kontoŋ wulaaroo kontondiroo la. Moo wo moo be poyoo kaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la. Ali niŋ baara baake. Abu Dukure, ŋa i la audio le click saayiŋ teŋ. I niŋ baara, m be i tentu la, m be i jayi la. Abu, i ye a loŋ Gambia bankoo be ɲaameŋ bii, NPP patiyo i ye wo le muta Misilime kafoo ti. NPP patiyo i ye wo le muta Alkuraana kuloo ti. NPP patiyo. I ye a je saayiŋ teŋ, nendiroolu be funti kaŋ, nendirilaalu be funti kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. I ye a loŋ i ka faniyaa siti moo mennu la wo tumoo, ko wolu le mu nendirilaalu ti, wo le mu UDP ti. Nte maŋ ke UDP ŋa ti. Bari tooɲaa mu kiliŋ ne ti. I ka wuliyaa siti mennu la wo tumoo, ka a fo wolu le mu nendirilaalu ti, wo le mu UDP ti. Bari nendirilaalu bota i kono le silaŋ de. Nendirilaalu, wolu bota UDP kono le silaŋ de. Nendirilaalu be a kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Nendirilaalu be a kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Niŋ i ka a moyi moo la, a ka a fo moo ye ko i falidiŋ. Allahu akbar. Bari a maŋ daŋ wo dammaa la faŋ. I ka kumoolu fo moolu buka lafi ka meŋ fo i daa la faŋo. Haa. I ka kumoolu fo moolu ye, meŋ maŋ lafi ka wo fo i daa la faŋo. So a be koyi la Gambia diŋolu ma ko, daajika kendee le nte ɲinnu la. Daajika kendoo, wo le te i la. Wo le ye a kendi, niŋ meŋ maŋ ke NPP nkoo le ti bii, a be ko ite maŋ ke Gambia diŋ kendoo ti. Niŋ meŋ maŋ ke NPP nkoo le ti bii Gambia bankoo kaŋ, a be ko ite maŋ ke banku diŋ kendoo ti. A be ko ite maŋ lafi bankoo taaɲaatoo la. A be ko ite maŋ Gambia bankoo kanu. Moo wo moo maŋ ke NPP nkoo ti bii, wo le mu Gambia banku diŋ jawoo ti. Wallahi. Aduŋ, itolu le ka funti fanaŋ, i ka a fo ko right be moo wo moo bulu, i ye political party support i lafita meŋ na. Moo wo moo la constitutional right le mu wo ti. Bari i ka ɲina wo la le. I ka a fo moo wo moo la constitutional right le mu wo ti. Bari i ka meŋ fo i daa la, i buka taama wo la de. I buka wo taamandi. I ka diyaamu meŋ na, i buka wo taamandi. I ka feŋ ne taamandi meŋ maŋ ke tooɲaa ti. Niŋ i ye tooɲaa fo i ye doroŋ, i ko ite mu UDP nkoo le ti. Hani niŋ a tara i maarii maŋ ke UDP nkoo ti. Then wo ye a yitandi moolu la ko UDP nkoolu le mu tooɲaa moolu ti. Kaatu i faŋolu ka malu le bii ka a fo doyinkoolu ye ko, wolu le mu lonnaalu ti, wolu le duŋ mu moo kendoolu ti, wolu le mu famma jiilaalu ti, aduŋ wolu le mu lonnaalu ti fanaŋ. Wolu le ye bankoo taamaɲaa siloo loŋ. Bari meŋ be i kono kono, haasidiyaa doroŋ. Haasidiyaa koolaa kuu kote te jee. Bari a be beŋ na le. Waatoo maŋ sii foloo. M be futa la daŋo ma le. Gambia bii, a tonkoŋ naanoo kunnaa kuŋ, bee ye a loŋ bii, niŋ a tara Gambia bankoo be dooyi le bulu bii, sombi moo wo moo ye kuŋ soto. Sombi moo wo moo ye faŋ soto. Nte maŋ ke dooyi ke ti nak, bari tooɲaa mu kiliŋ ne ti. Ŋa dooyi ɲaatonkoolu loŋ ne, ŋa dooyi supporterolu loŋ ne, ŋa dooyi la militantolu loŋ ne. Moolu ka meŋ fo ko, jamaa le be dooyi bulu. Wo mu Gambia la saayiŋ koomoo le ti. Kaatu, niŋ i ye a je n ko wo mu Gambia la saayiŋ koomoo le ti, niŋ tombondirilaa kendoo maŋ soto, ali buka ɲaatonka kendoo soto. Gambia be wo le kono. Niŋ a tara tombondirilaa kendoo maŋ soto, ali te ɲaatonka kendoo soto la. Niŋ i ye a fo doroŋ, i si a fo ko, Ala le kiitita a la, Ala le kiitita a la. Fo Yaya Jammeh meŋ tarata jee, moolu bee ye a koŋ, moolu bee ye a jawuyaa. Fo Ala maŋ kiiti Yaya Jammeh la ɲaatonkayaa la? Jamaa le kiitita Yaya Jammeh la ɲaatonkayaa la? Ala le te? Ɲoo saboo meŋ bota ke la saayiŋ teŋ, i ka kumoo bee fo Talib Amadou Bensouda ye. I ka kuma jawoolu bee fo ɲiŋ ye, a too duŋ, Rohey Malick Lowe ye. Fo wolu bee maŋ ke, Ala maŋ wolu ke i la palaasoo to baŋ? Ala maŋ wolu ke wolu palaasoo to? Niŋ a tara Ibuliisa le ye wolu ke wo palaasoo to, itelu le ye wolu support. Itelu le ye wolu support. Itelu le keta moolu ti, mennu ye Foday daaɲooɲoolu support. I naata naa ke wolu le jawoo ti. Niŋ itelu ko, mennu tarata Adama Barrow nooma, i bota Adama Barrow nooma saayiŋ, wolu ye Adama Barrow jawuyaa. Itelu fanaŋ ye karte fayi mennu ye, mennu support nuŋ, i fanaŋ ye wolu jawuyaa bii, i bota wolu kooma. Itelu ye mayorolu mennu support nuŋ, fo i maŋ bo mayorolu kooma? Haa? I maŋ mayorolu ke jawoolu ti baŋ? UDP, my friend, député wo député tarata UDP bulu, itelu niŋ wo NPP nkoolu mennu be NPP bii, itelu le ye wolu bee support. Itelu le ye wolu bee support. Itelu le ye wolu bee sindi. Muŋ ne ye i bondi wolu kooma? A si ke noo ɲinnu bota moo kiliŋ ne kooma, wo le mu président ti. Bari atelu bota députélu kooma. Ali bota mayorolu kooma. Ali bota area councilolu kooma. Saayiŋ duŋ, jamaa le mu naafikoo ti? Jamaa le mu haasidoo ti wo tumoo? Niŋ ali ko moolu bota président kooma, i taata sii faŋ ne. Atelu maŋ bo moolu kooma? I ye a loŋ waati doolu, i buka korosi le i ka kumoo meŋ fo. I'm sorry. I buka korosi le i ka kumoo meŋ fo. Niŋ i faŋolu ka korosi i ka meŋ fo, kuma doolu be kumoolu to, i te wolu fo la. Kuma doolu be kumoolu to, wallahi i te wolu fo la. Bari nte ye a muta miirabaliyaa le ti. Kaatu hadamadiŋo niŋ i maŋ miira, i te duŋ na kuu kendoo kono. Aduŋ miiroo le ka moo bee samba ɲaato. Niŋ i ye a je Europe keta feŋ ti, miiroo le ye a kendi. Ntolu la bankoo be geŋ na sayi la kooma. Ali buka moolu, i buka soŋ moolu ye a fo. Sanji 50 niŋ feŋ siyaa fo sanji 60, ntolu la bankoo maŋ ɲaato taa soto hani saayiŋ. Kaatu bankoo maŋ dii moo kendoo la. Haa, bankoo maŋ dii lonnaalu la, lonnaalu. Bankoo maŋ dii lonnaalu la de. Haa. Niŋ i lafita bankoo ye taa ɲaato, i lafita bankoo ye a ye ke feŋ ti, ali ŋa a dii lonnaalu la. Niŋ m maŋ bankoo dii lonnaalu la, m be tara la bataa dammaa le kono. M be ke n na ɲiŋ bataa le kono, n wuluuta wo bataa meŋ kono, m be faa la wo bataa le kono. A si haraamu abadaa, niŋ m be taa ɲaato. Wallahi, n te ke la feŋ ti abadaa. Taa ɲaato n te wo soto la abadaa. Fo ŋa feere ke, ŋa wakili doroŋ. Fo ŋa feeroo bee ke, ŋa wakili doroŋ, ŋa ɲaatonka kendoo tomboŋ, meŋ ŋa londoo soto. A ye bankoo taaɲaa kendoo ɲaa soto. A ye a londoo soto. A ye a pratique soto. Aduŋ a ye a éducation soto. Niŋ m maŋ wo le soto, wallahi, m be bataa keseŋolu la. Saŋ wo saŋ, wuli ye joloŋ i noo to. Saŋ wo saŋ, saŋ ye joloŋ i noo to. Wo le be Gambia soto kaŋ. Aduŋ wo be continuer la le foloo de. Foloo, wo be continuer la le. I nimbaara baake, Mister Doucouré, ŋa i tentu, ŋa i jayi, ŋa i la kumoolu moyi, a jaata i kummayaata n ma. Niŋ i ye ɲiŋ bee je, hakkiloo dasoo le mu. Bari nendirilaalu be funti kaŋ ne domandiŋ domandiŋ de. Mennu niŋ nendiroo be ɲoo la, i be funti kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. Haa. Mennu mu nendirilaalu ti, wolu be lankeremeyaa la saayiŋ teŋ, a te bee la. Ala baraka, ali nimbaara baake, ali niŋ ali baadiŋ maa le mu Sadio Demba. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji ko i be ɲiŋ miŋ bee fo kaŋ jaŋ, kaafiroolu niŋ naafikoolu, i nene ɲiŋ bee fo kiilaa ma le, a maŋ kiilaa ke feŋ ti. Ite ye a fo doroŋ miŋ diyaata ite. Bari kaafiroolu niŋ naafikoolu, wolu le nene ɲiŋ bee fo kiilaa ma le nuŋ. N ko i ka a fo a ye le, إنه ساحر مجنون. I ko korite fayilaa le mu, ɲaamaatoo le mu, komi ite ka nte muta ɲaamiŋ. Bari moolu ye miŋ moyi jaŋ, nte be miŋ fo kaŋ, moolu ye wo loŋ ne. Miŋ fota jaŋ, Mamadi Kante too to, nte ka jee le seneyandi. Mamadi Kante too miŋ dunta jaŋ, nte ka wo le seneyandi. Bari ite maŋ soŋ wo la, because ite mu naafikoo le ti, because i buka lafi le moo too ye noo UDP kono, moo ye a seneyandi. Kewo ɲiŋ na kumoo nte ŋa a moyi le. Bari saayiŋ wo maŋ interest jaŋ. Miŋ interest ta jaŋ, Mamadi Kante miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ko ate le be nuŋ president office. Ate le ye ɲiŋ order pass pour i ye taa kewo ɲiŋ arrest. Aniŋ Alhaji Bambo la fo ye kewo ɲiŋ arrest, i la fenkoo le to, i la Congress dulaa le to. UDP nkoolu le dunta i kono ka i la fenkoo sabotage, i ye ɲiŋ muta wo le to. Nte ka jee le fo i ye, Alhaji Seeku. Nte ka jee le fo i ye. So nte la Alkuraana karaŋo niŋ i la karaŋo, wo mu i la alifaalu la kuwo le ti, nte la alifaalu le ye n dundi wo to. Ka a bula wo noo kaŋ faŋo, i maŋ ɲaŋ na ka a fo nte ye ko i ka Alkuraanoo le karaŋ. Nte ka Alkuraanoo miŋ karaŋ jaŋ, lonnaalu be jaŋ ne, wolu ye a loŋ nte ka miŋ fo, n buka n faa la kuma fo. N buka n baadiŋ na kuma fo, n ka Ala la kumoo le fo. N duŋ nte la alifaalu la barakoo, wo le ye wo dii nte la. Niŋ i ye a je n ko fanaŋ Hussein Dabo le fisiyaata i ti. Baawo Ala ye miŋ fo Alkuraanoo kono, a ko, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Alitelu moo kono moo fisamantewo miŋ silanta Ala la. Ite duŋ maŋ sila Ala la, because ite ka tara faniyaa le laa kaŋ moolu la. So ɲiŋ ne ye a tinna, jahannama diŋo, muŋ ne ye a tinna n ka Ala ye jahannama daa a ye arijana daa? Because jahannama taamansewo niŋ miŋ be a baara kaŋ duniyaa kono jaŋ bee, ntelu bee i jiibee la ko jahannama diŋo le mu ti. Muŋ ne ye a tinna moolu minnu ka sali, ka jakoo bo, ka suŋ, ka i la kuma kendoo fo, because n ka laa ko i bi taa la arijana la. Arijana diŋolu le mu wolu ti. Ala le ye a loŋ a be te ke la ɲaamiŋ saama. Bari ntelu la miiroo to, n na hadamayaa to, Ala ye siloolu minnu landi, a ko ŋa baara wolu la, minnu be wo ke kaŋ, n be a je la ko wolu le bi taa wo dinkiraa to. Niŋ i ye a tara ite be baara kaŋ jahannama diŋolu la baaroo la, n be a je la ko i bi taa jahannama le. إن الله غفور رحيم, Ala le si yamfa noo i ye wo la. Bari إن الله شديد العقاب, Ala le fanaŋ mu yankankatoolu bee waralaa ti. So, niŋ ite be kuu kendoo ke kaŋ, i ka tooɲaa fo, i buka faniyaa laa moolu la, i be tilindiŋ Ala niŋ kiilaa la, n be a je la ko kaari mu moo tilindiŋolu ti do. Ala ko moo wo moo niŋ tilinta i ye tooɲaa fo, i bi taa arijana le. Wo koolaa Ala bi taa miŋ laa la i kaŋ, ntelu la londi te wo to. Bari Ala ye miŋ fo n ye ntelu la duniyaa baluwo to, maadaama ŋa a je i be wo ke kaŋ, n be a je la ko wo dunkee le mu ite ti. So jahannama taalaa fanaŋ, niŋ ŋa a je ite la kuwo nte kuma ti fo ka naafikiyaa ke, ka wuliyaa taa, ka moolu tooɲondi. Moolu maŋ miiroo miŋ faŋo soto, i ka a fo i be i dundi le la. So ntelu be muŋ ne je la, Ala duŋ ko moo wo moo niŋ i ye wo ke i bi taa la jahannama le. I mu kunna kuyaa joŋo le ti. Hussein duŋ buka wo ke. Bari ite la lookaŋo bee mu wo le ti ɲiŋ groupoo kono. I la lookaŋo bee mu wo le ti ɲiŋ groupoo kono, because i ka feŋ wo feŋ fo jaŋ, i ka kaŋo le laa moolu la. Ali be ɲiŋ kaŋo miŋ laa kaŋ Mamadi Kante la. Ali be evidence o fintindi noo la jaadi le ko Mamadi Kante le ye ɲiŋ moolu order ka taa. Because kewo maŋ a fo a la diyaamoo kono. Niŋ i ye a tara kewo le ye a fo a la diyaamoo kono, nte faŋo te kuma fo la. Because n be a je la ko tooɲaa bota kewo miŋ daa, wo le ye a fo. Bari a maŋ Mamadi Kante too fo. Walla poliisoolu ka a ye le ko Mamadi Kante le ye ntelu kii naŋ pour ŋa naa i arrest. Wo waato n bi soŋ na le ko Mamadi Kante le ye a fo. Bari ka i miira doroŋ ka a fo niŋ ŋa ɲiŋ fo n be Mamadi Kante tooɲondi la le. N be moolu jutundi la Mamadi Kante la le. A ye a tara wo Mamadi Kante le baraka te ite daa, baraka te i koomoo ti. Nte ka jee le fo ali ye. Ite ka a fo saama i be ke la miŋ ti, i be ke la feŋ doo le ti, bari i te ke la lonnaa wo ti comme Hussein Dabo. Wo tambita le. N maŋ a fo i te naafuloo soto la de, naafuloo i si wo soto noo le, n ko i be wo ɲini kaŋ ne. Barakoo niŋ harijewo maŋ kiliŋ. Barakoo niŋ harijewo, wolu maŋ kiliŋ de. Doo barakata, Ala maŋ harijewo firiŋ. Bari doo maŋ baraka, harijewo jamaa be a bulu. Moolu ka a fo le ko soto keta firiŋ manki. So ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Hussein ye miŋ soto, Alhaji Seeku, i bi taa le fo i faa daa, i te wo soto la. N maŋ a fo i te kodoo soto la de, wo nte te wo fo noo la. Bari n ka londoo miŋ fo, Hussein ye miŋ karaŋ Qur'aanoo to aniŋ English londoo to, wallahi billahi n si n kali wo la, Ala te i soro wo londoo la. Wo tambita le. Ŋa a loŋ i bi naa, i be a fo la Ala si wo fanaŋ ke noo la. Haa, Ala si a ke noo, Ala si kuu ke miŋ siyaata wo ti. Bari ate te ke la wo ti. Because a miiroo te i la, a daajikoo te i la, a fammaroo te i la, kaatu Ala buka a la naafikoo maakoyi. A ka i jambandi le doroŋ, bari a te i maakoyi la. Kaatu Mamadi Kante, ali be kaŋo laa la wo la miŋ na, wo le nte be wo le diyaamu kaŋ, kewo la kumoo n ko i ye ŋa a moyi le. Bari kewo la kumoo kono, Mamadi Kante la kumoo fo jee baŋ? I ye a fo a ye Mamadi Kante too fo jee le, i fanaŋ ɲanta wo fo la le. Because ite la a fo komi nte ko fo i be Hussein Dabo neŋ na, wo dammaa ite ka diyaamu wo le. Bari i ye a loŋ wo nte maŋ moo tooɲondi jee. Nte maŋ moo tooɲondi jee, n maŋ Adama moo, n maŋ moo fo jee, nte ko i maŋ a fo wo ɲaama. Bari saayiŋ Adama, tooɲondoo be daamiŋ, tiɲaaroo be daamiŋ, Ala ye miŋ koŋ. Ite ko wo de wo, ŋa wo tu jee, wo ɲanta tu la wo to le, bari i maŋ ɲaŋ na diyaamu la wo la. Ite mu muŋ ne moo siifaa ti? I ko nte la Qur'aana londoo, i ka wo le fese fese. Moo jaahiloo, nte la ɲiŋ londoo, n ko ɲiŋ ye nte nafaa le. Ayi, Alhaji Seeku, nte la londoo ɲiŋ, niŋ ite jututa a la, moolu te jutu la a la. Anduŋ nte faŋo maŋ jutu a la. A dooyaata ɲaa wo ɲaa ndi, ŋa a fo i ye le ko moolu be jaŋ ne, nte si londoo ɲini wolu bulu le, sanji 10,000. N maŋ a baŋ i bulu. Bari nte fanaŋ ye miŋ loŋ, wo moolu te a fo noo la, n maŋ wo loŋ de. Niŋ a maŋ ke ite ti. Ŋa miŋ loŋ, moolu te a fo noo la, n maŋ wo loŋ de. Ka a fo n maŋ i sindi londoo la, n maŋ wo fo de. Wo nte te wo fo noo la, moolu be jaŋ ne, n ko i ye ko wolu mu baajiyolu le ti. Nte la londoo si bula wo kono la, a ye bula a kono siiɲaa 1 million. Bari i fanalu te a fo la ko n fanaŋ ŋa miŋ loŋ, ŋa faniyaa le fo wo to de, i te wo fo la de. So nte ka jee le fo i ye. So nte la londoo hani i be ka wo kisikisi. Hani i be ka bula wo noo kaŋ, niŋ i be diyaamu la. Komi i ye a loŋ i la jaahiliyaa, nte ka wo fo, nduŋ moolu bee ye a loŋ ite mu jaahiloo le ti. Bari i faŋo ka nte la londoo wo fo le. I ye a loŋ niŋ i ko mu londoo ti, wo to saayiŋ i ye nte bondi jaahiloolu kono. Baawo i ko n na londoo. Bari ite wo la jaahiliyaa, i te bo noo la wo kono, because moo te a fo noo la ite maŋ ke jaahiloo ti. Baawo moo be ka a fo ite ye ko i la londoo. Bari ite faŋo ka loo, i ka soŋ ko ŋa londoo soto le. I maŋ londoo ɲiŋ barakoo be jee, baraka te jee, baawo ite la miiroo ka wo le fo. Bari ŋa a soto le. Bari ite duŋ mu jaahiloo le ti, ite maŋ a soto. Wo to nte la fisiyaata ite ti wo la karoo la. N maŋ a fo Ala ye de. Allahu aalam. N maŋ wo fo de. Bari londoo la karoo nte la fisiyaata ite wo to. Anduŋ n ka miŋ fanaŋ fo i ye, n ko i ye ko n maŋ a fo i ye Ala ye. N ko Hussein fisiyaata i ti. N maŋ a fo i ye Ala ye de. N ko Hussein fisiyaata i ye koomoo ti, n maŋ a fo Ala ye de. Londoo to, barakoo to, aniŋ a be miŋ kono. Nte ka jee le fo i ye. I ko bii mu musilimoolu ti, i ka Alkuraana kasetoo laa, puru moolu si a fo, Alhaji Seeku mu musilimoolu ti, a fele Alkuraana kasetoo laa. Almaa Ala ye n deemaa. No, nte ŋa Ala jayi baake, ŋa a tentu Mansa, Baa Mansa Kallankewoo. Ŋa a tentu de, Ala. Anduŋ n be continuer la ka a tentu fo janniŋ luŋ miŋ na n be n danku la ate Mansoo la. Kaatu tooɲaa tooɲaa, a ye miŋ dii nte la, n be wasu la wo la de. Wallahi. Ala ye miŋ dii nte la, n be wasu la a la le fo janniŋ n be n danku la a la. Kaatu, tumoo miŋ na a maŋ ke ko Alhaji Seeku ɲolu be ɲaamiŋ. Tumoo miŋ na a maŋ miiroo dii n na miŋ be ko Alhaji Seeku ɲolu be ɲaamiŋ. Tumoo miŋ na a maŋ ke jaahiloo ti ko a ma Alhaji Seeku ɲolu la jaahiliyaa be ɲaamiŋ. Wo to n si wo Mansoo tentu, ŋa a jayi. Ala baraka. Ala baraka. Nte la ɲiŋ alifaalu fanalu soobeyaata. Almaa Ala ye i so Jannatul Firdaus la. Jannatul Aala, Almaa Ala ye a dii i la. I ye a kata fo i ye n londi kuu la, miŋ ye a loŋ ko ate Ala Taala ye wo le kanu. Wo to n be duwaa la fo Ala Taala si yanfoo ke, ka i dundi Jannatul Firdaus, ka Rasuulu ke i jiyaatiyo ti. Aniŋ moo wo moo ndiŋ misaalita nte la alifaalu keeɲaa la, minnu ye i la diŋolu taa i ye i londi, i maŋ i jaahilimaa tu duniyaa kono, janniŋ i be i koo dii la. Almaa Ala ye barakoo ke i to. Almaa Ala Taala ye yanfoo ke i ye. Almaa n na duwaalu futa la i ma. Kaatu kuu le mu, wasuraŋo le mu. Wallahi, moo wo moo ndiŋ maŋ wasu ɲiŋ kuwolu la, Ala ye miŋ dii ite la. N ko hani baayi si miŋ mara, niŋ Ala ye a londoo dii i la, i si wasu a la. Nte maŋ a fo n maŋ moo taa too dooyaa de. Wallahi, nte ti moo. N ko i ye moo wo moo ndiŋ ye londoo soto, nte buka a dooyaa. Nte ŋa londoo horoma le, ŋa a buuɲaa, because nte ŋa a loŋ ne ko Ala kumata Qur'aanoo kono kumakaŋ foloo miŋ na kiilaa ye sallallahu alayhi wa sallam, wo le mu londoo ti. Wo le mu iqra. Iqra, iqra bi ismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam wa allamal insana ma lam ya'lam. Wo le ye a tinna nte hani moo ye domondiŋ loŋ, n buka a la londoo, n buka a dooyandi. Haa. Because nte ŋa londoo la barakoo loŋ ne. Ala kumata kiilaa ye Alqur'aanoo kono aayoo miŋ foloo la, wo le mu iqra ti. Wo to karaŋo a kummaayaata. Mahma kana. Niŋ i karanta feŋ wo feŋ na, londi wo londi la, niŋ i ye a karaŋ doroŋ, nte ŋa i buuɲaa le, ŋa i horoma. Baawo a maŋ a fo a ye ko iqra Alqur'aan. A ko a ye ko iqra bi ismi rabbika, i Maariyo too. I Maariyo too. Ala too karaŋ. Wo Ala too kono, kuu jamaa le be jee. Ala too siyaabaata le, Ala too faŋo niŋ i ko i be a bee fo la, i si faniyaa fo. Hadamadiŋo te Ala too la londoo yirikoo loŋ noo la. So londoo ate mu kuu kummaa baa le ti, Ala ye a dii i la, a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, i ɲanta wasu la a la le. I ɲanta wasu la a la le. I wuluudiŋolu ɲanta wasu la a la le. Ko nte ŋa n na alifaalu tara, alifaalu bee keta Alkuraana lonnaa ti. Alhamdulillah. Woto nte fanaŋ maŋ naa jamaa soto jee, bari ŋa feŋ loŋ jee le miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a fo moolu te a fo la i ye ɲiŋ miŋ fo, i ye faniyaa le fo. Kaatu niŋ n be a fo la n ka lookuwo a ye. Haa, n maŋ a fo a siyaata de. Bari n be domandiŋo miŋ fo la jee, n ka lookuwo a ye le de. Woto ŋa Ala tentu, ŋa kiilaa jayi, ŋa n na wuluulaa fuloolu tentu, ŋa i jayi. I ye wo miiroo miŋ soto biriŋ nte dindiŋ. I ye wo miiroo soto biriŋ nte be dindiŋ. I ko n be i londi la le de, i te tu la jaahiliyaa wo la de. Janniŋ Ala be ntelu taa la, n be ke la lonnaa le ti, n maŋ a loŋ itelu be barakantaŋyaa la jee. Bari ntelu be i dundi la londoo ɲiniŋ dulaa to. Ntelu te i dundi la puru ɲiŋ kamma i ka taa kunkoo to ka faloolu daamuta. N te i dundi la ɲiŋ to i ye taa kaca kantoo dammaa la. N te i dundi la i ye taa sula wuleŋ bayoo la kunkoolu to. Bari n be i dundi la Ala Taalaa too karaŋo la le. Saayiŋ a tuta ite le bulu, i ye makati bayi jee, i maŋ makati bayi jee. Woto ŋa domondiŋo miŋ soto, hani n maŋ moolu sii, n be Ala tentu la ŋa a jayi, ŋa kiilaa tentu ŋa a jayi, ŋa wuluulaa fuloolu tentu ŋa a jayi. Kaatu niŋ n na wuluulaalu maŋ wo miiroo soto, tondiŋ n fanaŋ be tara la jaahiliyaa la. Nte fanaŋ be tara la doroŋ ka kumalu fo nafaa te miŋ na. N be ka kumalu le fo la, n te a suuju la Alkuraana la, n te a suuju la kiilaa la hadiisoo la. Bari n be tara la doroŋ ka hadamadiŋolu kaŋo jandi, ka ke naafikoo ti duniyaa kono, woto ŋa n na wuluulaalu tentu wo la, ŋa i jayi baake ye wo miŋ ke n ye, anduŋ fanaŋ ka duwaa i ye le luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, bayna sajadatayni, niŋ n wulita doroŋ ne n ka duwaa i ye le. Wallahi. N ka duwaa n na wuluulaalu ye, i ye miŋ ke n ye. Woto ŋa a loŋ ne wo duwaa neemoo te boyi la kaatu i ye a kata n ye le, n fanaŋ be loo la le ŋa a kata i ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. N baadiŋolu, n bee le ye a moyi ɲoo la, kumoo muŋ ye a loŋ ko kewo ye miŋ fo. Basically, it's known to everyone that ko NPP le ka everything that is triggered in violence and all that insults and all that, NPP moolu le ka a samba naŋ bankoo kaŋ. Yoo, moolu commencé le ka loŋo ke, moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka nendiroo ke. And I have been warning people about this. And as time goes on, people will get to understand. And ɲiŋ ne be keriŋ jee, just n si tenturoo ke doroŋ aniŋ jayiroo. Moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi, n be a fo la ali ye ko ali ye continue ka subscribe aniŋ fanaŋ ka n na content ke share. Ali niŋ ali baadiŋ Maliŋ Pa Mani, thank you for watching Kibaaroo Network.